안녕하십니까. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오픈어 선교사입니다. Здравствуйте, я очень рад встрече. Я миссионер Опуна Северной Кореи. 영원한 생명은 무엇입니까? Что такое вечная жизнь? 당신은 영생을 얻었습니까? Получили ли вы вечную жизнь? 지금 어떻게 영생을 얻는지 알려드리겠습니다. Сейчас я расскажу вам, как обрести вечную жизнь. 요한복음 17장 영생은 곧 유일하신 참 하나님, 그를 보내신 예수님을 아는 것입니다. Иоанна 17. Вечная жизнь – это познание единственного истинного Бога, Иисуса Христа, пославшего Его. 영생은 죽어서 오래 사는 것이 아니라 예수님을 아는 것입니다. Вечная жизнь – это не смерть и долгая жизнь, а познание Иисуса. 성경에서 말하는 죽음은 하나님과 분리입니다. Смерть в Библии означает отделение от Бога. 일반적으로 우리의 몸과 영혼이 분리되면 죽었다고 말합니다. Обычно говорят, что мы мертвы, когда наше тело и душа разделены. 죄는 하나님과 우리를 분리시켰고 이것을 성경에서는 죽음이라고 말합니다. Грех отделяет нас от Бога, которую Библия называет смертью. 죄로 하나님과 분리된 사람은 마치 뿌리 뽑힌 나무처럼 말라져 가는 것입니다. Человек, отделившийся от Бога из-за греха, засыхает, как вырванного с корнем дерева. 땅에서 뽑혀 땅과 분리된 나무가 다시 사는 방법은 다시 땅으로 돌아가 땅과 연합하는 것입니다. Способ для деревьев, которые были вырваны из земли и отделены от земли, чтобы снова жить, состоит в том, чтобы вернуть в землю и соединить с землей. 땅에 다시 묻고 물을 주면 나무는 다시 살아납니다. Если снова закопать его в землю и полить, дерево оживет. 하나님을 떠나 죽은 인간은 다시 하나님께 돌아가야 삽니다. Люди, которые умирают после ухода от Бога, должны вернуться к Богу. 예수님을 믿고 예수님을 영접함으로 영생이신 예수님과 연합되어야 다시 삽니다. Вы сможете жить снова, только если поверите в Иисуса, примите Его и объединитесь с Иисусом, который есть вечная жизнь. 그리고 영생이신 예수님을 알아가는 것이 영생의 삶입니다. А познание Иисуса, который есть вечная жизнь, это жизнь вечной жизни. 영생은 내 안에 내주하시는 예수님을 알아가고 교제하는 것입니다. Вечная жизнь – это знание и общение с Иисусом, живущим внутри нас. 아는 것으로 끝나지 않고 성령님의 도움으로 예수와 교제하는 것이 중요합니다. Важно не только знать, но иметь общение с Иисусом с помощью Святого Духа. 예수님의 생명으로 내 안에 있는 사람은 이미 영생을 가졌고 생명으로 옮겨진 것입니다. Человек, который находится во мне через жизнь Иисуса, уже имеет вечную жизнь и перенесен в жизнь. 성경에서 안다고 했을 때 지식과 정보를 아는 것이 아니라 인격적인 관계로 아는 것입니다. Когда Библия говорит слово «знать», это означает не знание посредством знания и информации, а посредством личных отношений. 예를 들면 대통령을 뉴스와 정보를 통해서 잘 알 수 있습니다. Например, вы можете хорошо узнать президента через новости и информацию. 그러나 이것은 대통령을 아는 것이 아닙니다. Но это не знать президента. 대통령과 같이 사는 가족이나 친구만이 대통령을 안다고 말을 할 수 있습니다. Только родственники или друзья, живущие с президентом, могут знать, что знают президента. 영생은 죽어서 가는 천국이 아니라 이 땅에서 예수님과 사귐을 가지며 동행하는 삶입니다. Вечная жизнь – это не рай, куда вы попадаете после смерти, а жизнь совместного хождения с Иисусом по этой земле. 영생은 오래 사는 개념보다는 영원토록 하나님과 관계를 누리는 것입니다. Вечная жизнь – это не продолжительная жизнь, а вечное наслаждение отношениями с Богом. 영원한 생명이신 예수님이 내 안에 계심을 믿고 누린다면 이미 생명으로 옮겨졌기 때문에 오늘 죽게 되어도 천국에 갈 수 있는 것입니다.
Если вы верите и наслаждаетесь Иисусом, который есть вечная жизнь внутри вас, вы можете попасть на небеса, даже если умрете сегодня, потому что вы уже перенесены в жизнь. 십자가의 예수님을 보면서 한편 강도는 예수님이 구속자여 구원자이심을 믿었습니다. Увидев Иисуса на кресте, вор поверил, что Иисус – искупитель и спаситель. 그리고 예수님을 위하여 아무것도 하지 못했고 어떤 봉사나 선교에도 참여하지 못했지만 구원을 받았습니다. И хотя я не смог ничего сделать для Иисуса или участвовать в каком-либо служении или миссии, я был спасен. 그는 잠시 후에 죽어서 예수님과 함께 하고자 하는 믿음이 있었습니다. Он верил, что через некоторое время умрет и будет с Иисусом. 십자가에서 죽은 우편 강도는 예수님을 구원자로 믿었습니다. Вор, погибший на кресте, поверил в Иисуса как в своего Спасителя. 예수여 당신의 나라가 임할 때 나를 기억하여 주소서. Он сказал: «Иисус, вспомни обо мне, когда придет Твое Царство». 영생은 예수님의 생명입니다. Вечная жизнь – это жизнь Иисуса. 예수님의 생명은 하나님의 생명입니다. Жизнь Иисуса – это жизнь Бога. 이 생명이 다시 태어나는 것을 거듭났다고 합니다. Говорят, если мы в Иисусе, то жизнь рождается заново. 당신은 거듭났습니까? Вы родились снова? 요한복음 3장 3절 예수께서 대답하시되 이르시되 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님의 나라를 볼 수 없느니라. 니고데모가 이르되 사람이 늙으면 어떻게 날 수 있겠습니까? 두 번째 모태에 들어갔다가 날 수 있사옵나이까. 예수께서 대답하시되 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님의 나라에 들어갈 수 없느니라. От Иоанна, глава 3, 3 стих. Иисус ответил: «Истинно, истинно говорю тебе, если человек не родится свыше, не сможет увидеть Царствие Божие». Никодим сказал ему: «Как может человек родиться, когда он состарится?» Иисус ответил: «Истинно, истинно говорю вам, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царство Божие». 물과 성령으로 거듭났다는 것은 물 세례와 성령 세례를 받는 것을 말합니다. Родиться свыше от воды и Святого Духа означает принять водное крещение и крещение Святым Духом. 세례받는 것은 예수님과 함께 십자가에서 죽고 다시 일으킴을 받습니다. Креститься значит умереть на кресте вместе с Иисусом и воскреснуть снова. 죽었다가 다시 살아나는 것에 대하여 다시 태어난 것을 모든 사람 앞에 선서하는 것이 세례입니다. Крещение – это клятва перед всеми, что человек умер и воскрес. 이렇게 선서하는 것도 성령님의 도움이 없이는 할 수 없습니다. Эту клятву невозможно принести без помощи Святого Духа. 그래서 거듭난 자, 거듭난 생명은 새로운 피조물입니다. Следовательно, те, кто рождены свыше, и те, кто рождены свыше, являются новыми творениями. 고린도후서 5장 17절 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. 2 Коринфянам, 5 глава, 17 стих. «Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, и вот новое». 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물입니다. Если вы во Христе, вы новое творение. 하나님의 능력인 십자가는 어떤 결과를 가져오겠습니까? Какой результат принесет крест? Сила Божья. 우리 상상을 초월하는 결과가 일어난 것입니다. Результат превзошел наше воображение. 예수 그리스도 안에 있으면 하나님의 능력이 나타납니다. Если вы находитесь в Иисусе Христе, сила Божья откроется. 전에 할 수 없는 일을 할 수 있습니다. 기뻐할 수 없는 일을 기뻐합니다. Вы можете делать то, чего раньше не могли. Мы радуемся вещам, которым нельзя радоваться. 원수를 사랑하게 됩니다. 이웃을 내 몸처럼 사랑합니다. Вы будете любить своих врагов. Я люблю своего ближнего, как самого себя. 예수님이 할 수 있는 일을 거듭난 새로운 피조물은 할 수 있습니다. То, что мог сделать Иисус, может сделать новое творение, родившееся свыше. 그렇다면 왜 믿는 우리는 이렇게 변하지 않고 있는 것입니까?
Так почему же мы, верующие в Иисуса, не меняемся подобным образом? 예수님과 함께 십자가에 못 박혔다는 진리를 마음 깊숙이 받아들이지 못하기 때문입니다. Это потому, что они не могут глубоко принять истину о том, что они были распяты с Иисусом. 십자가에 옛 자아를 못 박지 않아서 그렇게 된 것입니다. Это происходит потому, что мы не распинаем на кресте свое ветхое «я». 십자가에서 옛 자아를 못 박아 죽이는 것입니다. Это значит распять и убить на кресте свое старое «я». 그러나 죽기 위해서 노력하는 것이 아니라 십자가로 달려가십시오. Но не стремитесь умереть, а бегите ко кресту. 전적으로 부패한 나를 보고 십자가에서 죽을 수밖에 없는 죄인이 된 나를 볼 때 십자가에 죽은 나를 보게 될 것입니다. Когда вы увидите меня полностью развращенным, когда вы увидите меня грешником, у которого нет другого выбора, кроме как умереть на кресте, вы увидите меня мертвым на кресте. 새 피조물은 하나님의 생명을 가진 하나님의 자녀입니다. Новое творение – это Божье дитя с Божьей жизнью. 사람이 하나님의 생명을 가졌다는 것이 얼마나 놀라운 사실입니까? Насколько удивительно, что человек имеет жизнь Божью. 하나님은 자신의 생명을 진짜로 우리에게 주셨습니다. Бог действительно отдал нам свою жизнь. 우리는 하나님과 동일한 생명을 가졌습니다. У нас та же жизнь, что и у Бога. 예수님과 똑같이 소중하고 예수님과 똑같은 높은 생명을 가진 것입니다. Оно так же драгоценно, как и Иисус, и имеет такую же светскую жизнь, как и Иисус. 말씀으로 의해서 생명이 거듭났습니다. Жизнь возрождается через Слово. 베드로전서 1장 23절 너희가 거듭난 것은 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 살아있고 항상 있는 하나님의 말씀으로 되었느니라. 1 Петра, глава 1, 23 стих. «Ибо вы родились свыше не от тленного семени, но от нетленного через живое и вечное Слово Божие». 우리가 거듭난 것은 살아있고 항상 있는 하나님의 말씀으로 된 것입니다. Мы родились свыше через живое и вечное Слово Божие. 이렇게 놀라운 사건이 우리의 노력으로 되어진 것이 아닙니다. Это удивительное событие произошло не благодаря нашим усилиям. 내 믿음, 내 감정에 의해 거듭나는 것이 아니라 영원히 변치 않는 복음의 말씀을 믿음으로 거듭나는 것입니다. Мы возрождаемся не благодаря нашей вере или нашим эмоциям, а благодаря вере в вечное неизменное Слово Евангелия. 영생은 예수와 함께 사는 새로운 삶입니다. Вечная жизнь – это новая жизнь с Иисусом. 함께 살면 예수님처럼 되는 삶입니다. Если мы будем жить вместе, мы сможем стать подобными Иисусу. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. Пока, до следующей встречи.